Il était une fois 3 petits cochons qui vivaient avec leur maman dans une petite maison. Once upon a time, there were 3 little pigs who lived with the mother in a small house. Un jour, la maman appela ses 3 fils et leur dit qu'elle ne pouvait plus les élever parce qu'elle était trop pauvre. One day, the mother called her 3 sons and told them that she could no longer take care of them because she was too poor. « Je voudrais que vous partiez d'ici et construisiez votre maison, dit-elle, mais prenez garde qu'elle soit bien solide pour que le grand méchant loup ne puisse entrer et vous manger. »« I want you to live here and build your own houses, » she said, « but make sure they are strong so that the big bad wolf won't be able to get in and eat you. » La maman embrassa ses 3 petits cochons et leur dit au revoir les larmes aux yeux. Ils s'en allèrent de chez eux construire leur maison. The mother kissed her 3 little pigs goodbye with tears in her eyes, and they set off to build their houses. Le premier petit cochon rencontra un homme portant une botte de paille. « Puis-je avoir un peu de paille pour construire ma maison ?» demanda le petit cochon. The first little pig met a man carrying a bundle of straw. « May I have some straw to build my house ?» asked the little pig. Et l'homme lui donna de la paille. And the man gave him some straw. Le second petit cochon rencontra un homme qui portait un chargement de bois. « Puis-je avoir quelques bouts de bois pour construire ma maison ?» demanda le petit cochon. The second little pig met a man carrying a load of wood. « May I have some wood to build my house ?» asked the little pig. Et l'homme lui donna du bois. And the man gave him some wood. Le troisième petit cochon rencontra un homme chargé de briques. « S'il vous plaît, monsieur, » demanda le troisième petit cochon, « puis-je avoir quelques briques pour construire ma maison ?» The third little pig met a man with a load of bricks. « Please, sir, » asked the third little pig, « may I have some bricks to build my house ?» L'homme lui donna assez de briques pour bâtir une grande et solide maison avec une cheminée près de laquelle on pouvait s'asseoir. The man gave him enough bricks to build a large, sturdy house with a chimney near which one could sit. Les 3 petits cochons rentraient joyeusement chez eux quand le loup les aperçut. The 3 little pigs were happily heading home when the wolf saw them. Comme ils doivent être tendres, lequel vais-je manger en premier? How tender they must be! Which one should I eat first? Je vais commencer par le petit cochon dans la maison de paille. I'll start with the little pig in the straw house. Il frappa à la porte. Petit cochon, gentil petit cochon, je peux entrer? He knocked on the door. Little pig, let me come in. Non, non, par le poil de mon menton. No, no, not by the hair of my chinny chin chin. Alors je vais souffler et ta maison s'envolera. Then I'll huff and I'll puff and I'll blow your house down. Le loup gonfla ses joues, souffla de toutes ses forces et la maison de paille s'envola. The wolf puffed out his cheeks, huffed and puffed with all his might, and the straw house blew away. « Au secours !» cria le petit cochon en courant vers la maison de bois de son frère. « Help !» cried the first little pig as he ran to his brother's wooden house. À peine celui-ci eut-il refermé la porte que le loup frappa. No sooner had he shut the door than the wolf knocked. Petit cochon, gentil petit cochon, je peux entrer? Little pigs, let me come in. Non, non, par le poil de nos mentons, répondirent les 2 frères. No, no, not by the hair of our chins, replied the 2 brothers. Alors, je vais souffler, et votre maison s'envolera. Then I'll huff and I'll puff and I'll blow your house down. Le loup se gonfla les joues, souffla de toutes ses forces et la maison de bois s'envola.
The wolf puffed out his cheeks, huffed and puffed with all his might, and the wooden house blew away. Au secours! Crièrent les deux petits cochons, courant aussi vite que possible vers la maison de briques de leur frère. Help! Cried the two little pigs as they ran as fast as they could to their brother's brick house. Ici, vous ne risquez rien, leur dit-il. You'll be safe here, he told them. Bientôt, la voix du loup résonna. Petit cochon, gentil petit cochon, je peux entrer? Soon the wolf's voice rang out. Little pigs, let me come in. Non, non, par le poil de nos mentons. No, no, not by the hair on our tiny chin-chins. Alors, vous allez voir, hurla le loup. Je vais souffler sur votre maison et je vais la démolir. Then just wait, howled the wolf. I'll puff and I'll blow your house down. Il prit alors sa plus profonde respiration et souffla comme un fou. He took his deepest breath and blew with all his might. Mais cette fois-ci, il ne réussit pas à mettre la maison par terre. Il se cogna la tête contre les murs et se blessa. But this time, he couldn't bring the house down. He banged his head against the walls and hurt himself. Puis, il s'enfuit dans la forêt, hurlant de douleur. Then, he ran off into the forest, howling in pain. Cela rendit le loup fou furieux. Il était si furieux qu'il en devint tout bleu. This made the wolf furious. He was so angry that he turned completely blue. Il faut absolument que j'attrape ces cochons, se disait-il. I must catch those pigs, he thought to himself. Quelques jours plus tard, les petits cochons virent le loup arriver avec une grande échelle. A few days later, the little pigs saw the wolf arriving with a tall ladder. J'aurais dû y penser plus tôt, dit-il, en l'appuyant contre le mur de la maison pour atteindre la cheminée. I should have thought of this earlier, he said as he placed it against the wall of the house to reach the chimney. Pendant ce temps, le troisième petit cochon, qui était très rusé, alluma un grand feu dans la cheminée et y posa un chaudron rempli d'eau. Meanwhile, the third little pig, who was very clever, lit a big fire in the fireplace and put a pot of water on it. Quand le loup descendit dans la cheminée, il tomba tout droit dedans. When the wolf climbed down the chimney, he fell right into it. Il poussa un hurlement qu'on entendit à des kilomètres à la ronde et repartit comme il était venu, par la cheminée. He let out a scream that could be heard for miles around and fled back up the chimney the way he came. On n'entendit plus jamais parler de lui. He was never heard from again.